aha hantu ni ahantu heza, ni ahantu hari uburanga. Ya, ahantu ni ahantu hari uburanga. Murabona hano iki gisenge ni igisenge gihereye hejuru, murabona kirasamye. Noneho iyo imvura iguye, iyo amazi amanukiramo akamanuka, murabona ariya ni amazi, ariko aya mazi ndimo kwereka hariya ntabwo ari ay'imvura iri kugwa, ahubwo n'ay'abantu bari gukoropa. Murabona hariya hejuru abantu bari gukoropa, urumva, noneho amazi ari gutemberamo. Ya imvura iguye igihe aza hariya hejuru, barimo barakoropa hejuru nyine kubera haba handuye, barakoropa igisenge. Ya, noneho ahangaha, bijya ahangaha, aha hose ni igisenge gifata ku bucuruzi, kibasha ku mazu, za resitora n'ibindi. Izo ni ubwiza bwabyo. Noneho reka ngere hirya, hano ni urujya n'uruza rw'abantu. Hano hari muvoma irenze, hari muvoma z'abantu, ni ikigaragaza ko ari ikibuga. Hano ni resitora, haba harimo abantu barimo gufata ku by'Imana yaremye ngo tubirye. Urabibona rwose ari yaho hejuru, aho hose ukuntu biba bisa neza, biba bisa neza. Ndashaka gufata akantu hano imbere nihuse. Urabona ni cya gisenge kirimo kubereka, ni kinini cyane, abantu bashaka kumanuka bagiyeyo naha baca. Njyewe ntabwo ngiye kubera amasaha yanjye yagiye, ariko umanuke pa aho ngaho umanuka, noneho abandi bazamuka. Ndashaka kwereka hepfo ukuntu hasa. Ya, urabona hepfo ukuntu hasa, ukuntu hameze. Noneho urabona aya mazi, murayabona, amazi aragenda hariya hepfo, ariko n'amazi ari artificiel. Twabwiye ko iyo imvura iguye hariya hejuru amanukamo ahameze gutya. Hano ahandi ariko noneho hari n'amazi, reba Louis, hari noneho n'amazi ya artificiel muri urwo rusaku rwayo. Murabona ukuntu ameze, buri muntu wese ari gufotora. Ngaya ni amazi, ni ukuvuga akoze mu buryo ahora amanuka ahangaha, amazi ya ari muri iki kintu cy'igitare, Imana cyita ya niho ukoze nyine. Buriya afite ahazamuka amanuka, azamuka amanuka. Noneho akavamo hariya. Sinshaka ko telefone yanjye igwayo, ni aho ngaho. Ya, nanjye rero reka ubwo se nabereka ntimubone ko nahagiye. Ngire kubafata ntako naberekaga, nabatemberezaga. Ahasigaye reka nigendere. Imana igomeze kurindane. Shalom.